Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada panitia ya yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk menyampaikan materi hari ini. Tentunya saya sapa Bapak, Ibu, Dokter, rekan sejawat sekalian. Hari ini saya akan memberikan materi ya. Sebenarnya sini kita kayak refreshing bareng-bareng lagi. Ya, baik, terima kasih. Sebelumnya kita mulai satu persatu, akan ada banyak apa ya tentang fisiologi pernafasan juga kita pelajari hari ini karena tips dan trik memakai ventilator adalah kita memahami dulu fisiologi dari pernafasan seorang bayi baru lahir ya. Oke, yang pertama adalah kita ketahui bahwa kenapa sih seorang bayi itu sampai butuh pakai ventilator? Ya pasti biasanya adalah karena gagal napas gitu ya. Dia gagal napas, tidak bisa memulai napas, atau dia bisa bernapas tetapi work of breathing yang meningkat menyebabkan dia membutuhkan ventilasi yang invasif, bukan saja yang non-invasif. Nah, kita harus ketahui bahwa tujuannya kita memberikan ventilasi mekanik itu adalah untuk memperbaiki dari fungsi barunya. Tetapi ada kalanya yang maksud hati kita untuk menolong ternyata malah berpotensi untuk menyebabkan cedera paru atau yang kita sebut sebagai ventilator induced lung injury. Bukan berarti langsung bayinya pneumotoraks ya, tapi ada kondisi paru yang overdistensi atau bisa terjadi pulmonary interstitial emphysema gitu ya. Nah ini perlu kita perhatikan supaya kita bisa memberikan tata laksana dengan baik. Nah, kalau kita lihat kepustakaan yang dituliskan oleh Anton van Kam ya, masih lumayan baru nih 3 tahun yang lalu ya, salah satu faktor resiko untuk terjadi BPD bukan hanya prematuritasnya sendiri, tetapi VILI atau ventilator induced lung injury ini sebagai faktor yang penting untuk terjadinya bronchopulmonary dysplasia. Nah, sekarang kita bagi dulu ya untuk indikasi dari ventilasi mekanik. Yang pertama konsepnya adalah paru yang bermasalah. Nah, paru yang bermasalah itu kenapa? Dia nggak bisa bertukar. Karena fungsinya dari paru itu adalah pertukaran, oksigennya diambil, CO2-nya dibuang. Nah, ini penting banget konsep pertama ini dipahami karena nanti ini berhubungan dengan setting ventilator yang akan kita rubah apabila kita sudah memasang ventilator tersebut. Kondisi-kondisi yang menyebabkan dia harus memakai ventilasi mekanik, misalnya dia dengan ventilasi non-invasif ternyata masih didapatkan kondisi hipoksemia, O2-nya kurang, hiperkapnia, CO2-nya masih tetap tinggi, atau kombinasi keduanya, O2-nya rendah, CO2-nya masih tetap tinggi. Nah, kadangkala kita juga bisa memakai ventilasi mekanik tetapi parunya tidak ada masalah gitu ya, tapi drive nafasnya yang nggak adekuat gitu ya. Pas kita pasang ronsen paru-parunya bagus gitu ya, tapi akhirnya tetap kita intubasi pakai ventilasi mekanik gitu. Kenapa gitu ya? Mungkin pasiennya memakai obat-obatan yang menyebabkan depresi pernafasannya, itu bisa menyebabkan kita melakukan penggunaan ventilasi mekanik ya. Atau dia ada penyakit-penyakit neuromuskular atau adanya kondisi cedera di ensefalopatinya di otaknya yang menyebabkan dia tidak bisa merangsang untuk pernafasannya. Atau yang ketiga ada kondisi ekstrapulmonalnya, jadi bukan di parunya tapi di selongsongnya, di saluran nafasnya ya. Atau ada kraniofasial, misalnya masalah di upper airway-nya yang menyebabkan potensi airway tidak tetap terjaga dengan baik sehingga akhirnya kita membutuhkan ventilasi mekanik. Nah, sekarang kita tahu kapan kita memakai nih ventilasi mekanik. Nah, apa yang harus kita jaga supaya paru-parunya tidak cedera? Nah, itu yang harus dijaga. Jangan sampai nanti pas kita pakai ternyata pneumotoraks anaknya. Atau kita pakai ternyata settingnya kurang tepat gitu, sehingga akhirnya terjadi atelek trauma gitu ya pada paru-parunya. Yang pertama kita harus memastikan pertukaran gasnya ini adekuat. Biasanya kalau halnya kita omongin seperti ini adalah kita ngomongin mean airway pressure. Kita pastikan dulu nih mean airway pressure, tekanan rata-rata jalan napasnya itu harus adekuat dulu ya. Kemudian kita minimalkan cedera paru. Cedera paru itu bukan hanya volutrauma ya, tapi banyak volutrauma, barotrauma,
dokter Adi sering ngajarin tuh reok trauma, atrial trauma ya. Itu semua bisa berpotensi menyebabkan ventilator induced lung injury. Nah, supaya kita bisa tahu, maka kita harus tahu dulu nih patofisiologi penyakitnya seperti apa gitu. Kadangkala kita akan tailor made, nggak bisa satu setting itu berlaku untuk seluruh penyakit. Ya, nah apa yang harus kita lihat di sini bahwa semakin tinggi tekanan yang kita berikan, semakin besar volume yang kita berikan akan berpotensi menyebabkan dia ada di area yang sini gitu ya, akan ada risiko overdistensi. Jadi waktu awal misalnya bayinya masih volume parunya belum cukup, pressure yang kita berikan masih kecil gitu ya, kita masih melakukan rekrut gitu ya, paru-parunya masih kita berupaya buat kembangkan gitu. Jadi kayak balon masih kempes, kita masih berupaya buat mengembangkan ya. Kita masih berupaya buat mengembangkan. Ada area yang masih kolaps, ada area yang sudah terlalu besar. Jadi ini area yang masih kolaps, ada area yang sudah terlalu besar. Baik yang terlalu besar atau masih kolaps, ini dua-duanya area yang cedera. Sementara area yang aman adalah yang safe window. Jadi nggak boleh pressure-nya kebesaran, tapi juga nggak boleh pressure-nya kekecilan. Nah, hari ini kita akan belajar gimana caranya sih kita tahu bahwa ini jangan-jangan kita berikan kurang atau jangan-jangan ini yang kita berikan terlalu besar. Nah, sekarang ini saya beberapa ngambil dari dokter Adi ya. Jadi kita belajar tentang ventilasi mekanis gitu ya. Kita harus tahu dulu sebenarnya paru-paru itu mekanikanya seperti apa gitu ya. Yang pertama, saat terjadi inspirasi berarti kita menginhale, menarik nafas ke dalam ya. Kita narik nafas ke dalam. Kalau dia nafasnya spontan, di sini harus dibuat lebih kecil. Dia bikin lebih kecil, tekanan intertorakal makin negatif, aliran udara akan masuk dari luar ke dalam. Dan ini akan bikin mengembang paru-parunya. Ya. Nah, sementara kalau kita memberikan alat bantu nafas, ventilasi mekanik bukan ini yang dia bikin lebih kecil, tapi tekanan yang dari luar ini yang dia buat, jadi tekanan yang dari mesin dia buat lebih tinggi supaya bisa mengalir udara ke dalam. Nah, sekarang kita harus tahu ventilasi yang memadai ini ditentukan oleh dua hal. Ini prinsip yang pertama, yaitu adalah compliance dari parunya. Yang kedua adalah resistensi. Nah, ini yang akan menjawab untuk setting ventilator, karena nanti penyakit parunya terkaitnya itu cuma tinggal dua. Kalau nggak masalahnya compliance-nya untuk penyakit parunya, atau masalah kedua, masalahnya adalah di resistensinya. Untuk comply, contohnya RDS ya, itu yang bermasalah di compliance-nya. Untuk resistensi, misalnya pasien-pasien dengan bronchopulmonary dysplasia. Oke, sekarang kita mulai lagi, lanjut lagi dulu. Tadi kalau kita memasukkan udara ke dalam, kalau secara spontan, tekanan yang di dalam harus dibuat lebih kecil. Kalau secara pakai mesin, tekanan yang di luar harus dibuat lebih tinggi supaya masuk gasnya ke dalam. Sekarang kita belajar tentang compliance ya. Compliance, maka kita harus lihat di sini compliance itu bagaimana elastisitas dan distensibilitas dari paru dan dinding dada. Jadi bagaimana paru-paru itu bisa mengembang, jadi elastis dia bisa mengembang ya. Nah, compliance itu ya ditentukan dari perbandingan antara volume yang masuk dibandingkan dengan tekanannya ya. Kalau di sini bisa kita tahu compliance yang normal adalah sekitar 3 sampai 5 cm air. Pada penyakit respiratory distress syndrome yang kita tahu compliance-nya masih belum bagus, maka compliance-nya ini dia sangat kecil sekali, yaitu sekitar 0,1 sampai 1 ml per cm air. Itulah dasarnya kenapa pada pasien dengan comply yang jelek seperti ini, pada pasien yang RDS, maka kita butuh pressure-nya yang lebih tinggi atau kita turunkan tegangan permukaannya dengan pemberian surfaktan ya. Jadi di sini kita belajar yang pertama adalah bagaimana caranya kita membuka ini jadi kayak seperti balon, kita buka comply-nya, elastisitasnya itu harus baik gitu ya. Nah,
Pada paru-paru yang kaku, seperti paru yang RDS, elastisitas ini yang terganggu. Sehingga akhirnya nanti akan didapatkan di monitor, kita lihat compliance-nya masih kecil. Nah, kalau saya katakan compliance, yang mana nih ada di ventilator, tulisannya itu adalah CDIN, compliance dynamic. Ya. Nah, kalau nanti kita berbicara tentang overdistensi atau enggak, itu kita bicara lagi yang lain, C20 CDIN, ya itu nanti lagi kita bicarakan dulu untuk yang sekarang yang compliance-nya ini. Jadi ntar kalau lihat parameternya di ventilator, kita baca yang CDIN-nya, ya. Nah, sekarang kita lanjut ke sini. Kalau compliance-nya rendah, tadi saya sebutkan paru-parunya yang kaku gitu ya, paru-parunya kaku, dia nggak bisa ngembang gitu. Yang normal tuh seperti ini, jadi dia inspirasi, buka, nanti kalau udah sampai selesai, dia selesai ke akhir ekspirasi, ngembang paru-parunya seperti ini. Oke, nah kalau paru-parunya yang kaku, seperti paru-paru RDS, comply-nya ini jelek, elastisitasnya ini jelek gitu, jadi paru-parunya pipih seperti ini. Nah, ini biasanya didapatkan pasien-pasien yang RDS, hipoplasi paru, atlektasis paru, edem paru, ataupun pneumotoraks. Tandanya compliance-nya jelek, maka kita lihat di ronsen, bayinya juga belum mengembang, paru-parunya putih semuanya seperti ini. Atau kita sebut sebagai white lung. Oke, sekarang kita bicarakan tentang resistensi. Kalau tadi compliance, dia lihat elastisitas dari pengembangan parunya. Kalau yang ini, tekanan yang dibutuhkan untuk ngalirin gasnya ini dari saluran nafas ke alveoli, ya, sampai ke alveoli. Nah, resistensi ini ditentukan oleh tekanan yang masuk, ya, tekanan yang diberikan dengan flow yang kita berikan. Nah, biasanya dia akan dipengaruhi oleh karakteristik si jalan nafasnya ini, baik dari panjangnya, diameternya, ya, branch-nya, karakter permukaannya, ya. Kemudian selanjutnya adalah yang mempengaruhi adalah flow-nya sendiri, laminarkah atau turbular. Nah, biasanya yang resistensinya ini terganggu, ya, tekanan yang dibutuhkan untuk ngalirin gas dari saluran nafas ke alveolinya terganggu. Contohnya itu penyakitnya misalnya pasien-pasien dengan bronchopulmonary dysplasia. Nah, normalnya untuk resistensi adalah sekitar, kepustakaan berbeda-beda, tapi rata-rata di sekitar 25-50 air per liter per detik. Nah, sekarang kita harus tahu dulu apa aja sih sebenarnya yang mempengaruhi resistensi. Tadi kita tahu bahwa ini tuh tekanan yang dibutuhkan untuk ngalirin gas nih ke sini. Berarti kalau ada sesuatu yang menghambat jalannya aliran gasnya tersebut, ya, berarti itu akan mempengaruhi dari resistensi. Jadi apa gitu ya? Misalnya kita tahu di sini ada sekret yang banyak gitu ya, sekretnya banyak sekali gitu di jalan nafas, gitu ya. Atau saluran nafasnya kecil, atau spasme dari bronkusnya, ya, atau dia sudah terjadi PIE, ya, atau ada tracheobronchial malasia, itu akan mempengaruhi resistensi. Sementara kalau untuk mekanik, misalnya apa yang mempengaruhi resistensi? Misalnya ukuran ETT-nya yang kekecilan, flow-nya terlalu kecil gitu ya, ada air di tubingnya gitu ya, kemudian katup ekspirasi di ventilator, serta flow sensornya benar atau enggak. Nah, itu dia akan mempengaruhi dari resistensi dari pernafasan bayi tersebut. Nah, jadi dari kita mengetahui konsep dasarnya bahwa sebenarnya paru itu adalah hanya dua yang kita butuhkan, itu adalah compliance dan resisten. Dari situlah kita akan bisa mengoptimalisasi penggunaan ventilasi mekanik. Nah, selanjutnya tadi membahas tentang bagaimana elastisitas untuk mengembang. Yang kedua adalah aliran gas yang masuk, ya, untuk sampai ke alveoli itu adalah resisten. Selanjutnya adalah kita membahas tentang time constant gitu ya. Sekali bernafas mau berapa lama gitu ya. Nah, time constant itu adalah ukuran waktu yang diperlukan untuk tekanan, ya, tekanan di jalan nafas untuk mencapai 63% dari perubahan tekanan jalan nafas, ya. Jadi tekanan di alveolus untuk mencapai 63% dari perubahan tekanan di jalan nafas. Nah, sehingga kalau kita menuju ke alveolus, ya, seperti yang tadi saya sebutkan, berarti adalah kita akan berhubungan dengan resistensinya, ya, dan kita akan berhubungan dengan compliance-nya, time constant, ya. Nah,
Time constant ini berbeda seiring dengan kondisi paru saat itu. Ya, dulu mungkin kita taunya time waktu tuh pakem gitu ya, 0,33, sehingga nanti hasil akhirnya adalah inspirasi banding ekspirasi itu 1:2 gitu. Jadi kita harus lihat time constantnya itu akan pendek kalau compliance-nya rendah. Nah, terus dia bilang paru-parunya kaku, time constantnya pasti dia akan lebih pendek. Ya, misalnya pasien-pasien RDS atau kalau resistensinya rendah. Ya, pasien RDS itu resistensinya dia nggak bermasalah. Biasanya itu yang bermasalah adalah comply-nya. Nah, sementara kalau time constantnya jadi lebih panjang, ya biasanya ini kalau tadinya dia pendek terus jadi panjang, bisa saja bayinya besar, dia udah mengalami perbaikan fungsi parunya gitu ya, atau parunya normal, maka dia akan time constantnya akan lebih panjang. Atau pada pasien-pasien dengan yang resistensinya tinggi sehingga kita butuh waktu yang lebih panjang untuk memasukkan gas ke saluran nafas. Contohnya pasien-pasien yang chronic lung disease atau bronchopulmonary dysplasia. Oke. Nah, sekarang kita harus tahu nih, time constant berarti waktu untuk inspirasi dan ekspirasi. Time constant ini harus diatur dengan baik. Kalau dia nggak diatur dengan baik, maka akan nubruk pernapasannya. Inspirasi belum selesai, ekspirasi sudah dimulai, atau inspirasi sudah selesai, ekspirasinya terlambat untuk dimulai. Nah, sekarang kita lihat dampaknya. Apa sih dampaknya? Kalau seandainya time constantnya ini nggak cukup. Kita lihat di fase inspirasi. Begitu kita buka fase inspirasi, maka kita tahu kurva naik terus dia turun ya di fase inspirasi ya. Kurvanya biasanya gambarnya yang di atas gitu ya. Maka kalau ini nggak selesai, maka volume tidalnya akan turun. Kalau volume tidalnya turun, ingat minute ventilation. Kalau volume tidalnya turun, minute ventilationnya akan turun. Kalau minute ventilationnya turun, maka CO2-nya akan tinggi. Oke, nah sekarang kita lihat lagi, kalau seandainya inspirasi belum selesai, waktunya udah habis gitu ya. Apa yang akan terjadi? Udara kan berarti kan nggak masuk, nggak bisa mengembangkan paru kan. Yang pertama tuh pasti mean airway pressure-nya juga akan turun. Kalau mean airway pressure-nya turun, itu hubungannya sama O2, berarti dia akan terjadi kondisi hipoksemia. Nanti ada penjelasan di slide lebih lanjut, mungkin akan lebih gampang dimengerti. Oke, selanjutnya gimana kalau di fase ekspirasi? Kalau di fase ekspirasi ternyata dia tidak selesai, jadi udara yang harusnya keluar tapi ternyata dia nggak selesai, udah habis gitu waktu ekspirasinya, maka akan terperangkap CO2 yang harus dikeluarkan. Ya, gasnya akan trap. Nah, begitu gasnya trap, maka compliance-nya akan turun. Oke, dia akan mengkompensasi dengan menaikkan volume tidal. Oke, pada gas trapping yang awal, dia juga bisa akan menurunkan volume tidalnya. Akhirnya, volume tidalnya turun sama seperti ini, dia akan terjadi hiperkapnia. Oke, gasnya trap, nggak bisa keluar. Pada fase selanjutnya, mean airway-nya akan meningkat, ya. Terjadilah kondisi overdistensi, hiperoksemia anaknya, dan pada hasil lanjut akan terjadi penurunan dari cardiac output. Jadi kalau kita mengamalkan pernapasan, maka kita harus tahu dulu ini masalahnya yang dimana nih, comply resisten. Setelah itu waktu kita mengatur pernapasannya, kita harus tahu waktunya butuh yang panjang atau yang pendek. Karena kalau waktu pernapasan ini tidak efisien, nah dampak ini yang akan terjadi. Sekarang kita mulai ke prinsip dasar dari ventilasi mekanik. Oke, kita mulai dulu dari prinsip dasar dari ventilasi mekanik. Kalau kita berbicara oksigenasi, oksigenasi itu adalah bagaimana tubuh kita mendapatkan O2 lebih tinggi. Oke, kalau kita mau mendapatkan O2 yang lebih tinggi, maka paru-parunya itu harus dikembangkan, harus dibesarkan. Cara paling gampang membesarkan paru-paru adalah mean airway pressure atau tekanan rata-rata di jalan nafasnya itu harus besar. Bagaimana cara saya membesarkannya? Maka PIP-nya harus dinaikkan. Kedua, kita bisa mencarikan dengan cara
PE/EP-nya dinaikkan. Ketiga, saya bisa mencari cara dengan I banding E rasionya diubah sehingga inspiration time-nya akan lebih panjang. Yang keempat adalah flow-nya diperbesar. Cara yang paling gampang selanjutnya adalah yang paling kita suka, yaitu adalah fraksi oksigen ditingkatkan. Oke. Parameter apa yang kita melihat bahwa oksigenasi ini cukup secara kasat mata? Yang bisa kita lihat adalah saturasinya tercapai target. Itu biasanya umumnya kita lihat saturasi tercapai target, dadanya mengembang optimal, maka kita tahu oksigenasinya berlangsung dengan baik. Parameter yang kedua adalah kita ngomongin ventilasi atau yang lebih dikenal dengan buangan CO2 atau eliminasi dari CO2. Kalau tadi kita berupaya untuk menaikkan oksigen di dalam, kali ini kita berupaya untuk mengeluarkan CO2 dari dalam tubuh kita, gitu ya. Bagaimana caranya? Saat mau membuang CO2, maka kita berhadapan dengan ventilasi semenit atau kita sebut minute ventilation. Ya, ventilasi semenit berhubungan dengan volume tidal, ya, volume tidal dan rate atau frekuensi dalam halnya di sini. Oke, nah. Kalau minute ventilation makin besar, maka buangan CO2-nya akan makin besar. Maka kadar CO2 di dalam darah akan jadi lebih kecil. Kalau minute ventilation-nya rendah, maka buangan CO2 akan lebih sedikit, sehingga kadar CO2 terukur di dalam darah akan tinggi. Minute ventilation dipengaruhi oleh rate, dipengaruhi oleh expiratory time, yang akan bisa diubah dengan merubah dari I banding E rasionya. Oke. Sementara volume tidal, salah satunya dipengaruhi oleh adanya pressure gradient, ya. Pressure gradient ini atau delta P, ya, delta P kita sebutkan ini adalah pengurangan dari peak inspiratory pressure dikurangi dari pressure end expiratory pressure atau PIP dikurangi dengan PE/EP. Ya. Nah, sehingga kalau kita mau memberikan ventilasi yang baik untuk seorang anak, jadi kita memberikan ventilasi mekanik yang baik, maka kita lihat oksigenasinya harus baik dan buangan CO2-nya ini harus normal. Tandanya oksigenasinya normal, PO2-nya adalah 50-80, saturasi minimal di 88-92%. Kepustakaan mengatakan demikian, namun sekarang ini yang sering kita pakai adalah saturasi adalah sebesar 91-94%. Untuk di awal kehidupan, kita mengharapkan buangan CO2 yang normal ditandai dengan PCO2-nya 35-45 ya. Kalau kita dapatkan PCO2 naik ke 60, harus dipastikan ini acceptable atau tidak. Tandanya dia acceptable bila pH-nya masih lebih dari 7,25 cm air. Ya. Nah, saat kita mengharapkan ventilasi yang optimal untuk oksigenasi supaya tidak terjadi toksisitas oksigen, maka FiO2 yang dipilih harus serendah mungkin untuk mencapai target saturasi yang diharapkan. Dan di sini kata kuncinya adalah kita harus memberikan mean airway pressure yang adekuat. Sementara untuk buangan CO2, PIP yang terendah yang efektif ya, dan ini ditentukan oleh compliance-nya. Tadi kita tahu minute ventilation adalah volume tidal dipengaruhi oleh PIP dan rate. Rate-nya ini jangan sampai kita salah mengatur time konstannya sehingga akhirnya terjadi gas trapping. Oke, nah sekarang kita masuk ke konvensional ventilator yang ada di NICU. Hari ini saya tidak akan membahas mode lanjut dari ventilasi mekanik lainnya. Saya membahas fokus di konvensional mechanical ventilation. Ya, saat kita membahas konvensional mechanical ventilation, komponen yang utama di sini adalah oksigenasi dan ventilasi, yaitu adalah untuk membuang CO2. Untuk oksigenasi, tadi saya sudah ulang bahwa yang paling mudah untuk kita naikkan adalah FiO2. Tapi perlu diingat,
pemberian FiO2 yang tinggi akan menyebabkan risiko untuk terjadi hiperoksemia. Boleh atau tidak boleh, boleh saja untuk menaikkan FiO2, tetapi jangan sampai pasiennya terjadi kondisi hiperoksemia. Oke, nah untuk komponen oksigenasi, maka kita memiliki mean airway pressure dan FiO2. Ini yang relatif lebih mudah untuk kita naikkan. Kalau kita dapatkan oksigenasinya belum tercukupi, maka kita lihat dulu secara klinisnya anaknya. Pengembangan dadanya baik atau masih harus ditambah? Ya, pengembangan dadanya baik atau masih harus ditambah? Nah, kita bisa lihat di sini bahwa di sini kita lihat apa saja yang akan meningkatkan mean airway pressure dipengaruhi oleh peak inspiratory pressure, ya, tekanan puncak inspirasi, kemudian positive and expiratory pressure, tekanan yang mempertahankan di akhir ekspirasi, alveolus tidak kolaps, serta inspiration time dan expiration time. Sementara untuk buangan CO2, kita akan bicara tentang minute ventilation, dan ini semua ada di ventilator konvensional untuk membuang CO2, yaitu adalah ada delta P, yaitu pengurangan dari PIP dikurang PEP, serta adanya frekuensi atau rate per menit.